Dzień dobry, kochani. Byłam właśnie w polskim sklepie i znalazłam Jaffa Cake malinowe. Kosztowało to funt 29 chyba. Będziemy to próbowali. Bo próbowaliśmy ostatnio chyba z białą czekoladą. Truskawkowy smak. Teraz to malinowe będziemy próbować. Tam jest zeszyt kawałkach. Ten cak jest. Coś podobne takiego jak smak pomarańczowym trochę, ale to jest raspberry, to jest malinowe. Pycha. Uwielbiam. Jaffa Cake. To jest jak biszkopt dziecinny i żelatina malinowa i później polane czekoladą. Takie proste do zrobienia. Uwielbiam. Czuć tam ten smak malin. Kochani, kupcie sobie coś takiego. Jaffa Cake w malinowym smaku. I pozdrawiam, miłego dnia, udanego. Niech was pech ominia i szczęście niech was stawia na drodze. I do następnego, kochani. I dziękuję za lajki, dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za subskrypcję. Miłego tygodnia życzę. Bye!